Gonda sora bai khobjak ulta sora para hingke konokotta para oroni gothana ba wanama singsa nai di basa bukhuktam tongo hingke bo horo hingkai boroni kuthio thaintoi hingka pongo boha hingke boma bai bong masaktam masak burui thulai jago hingke pura hingke boha phaioi tama hinleke bomani khoktui je khana mani ta saraino rikan ya langta khai to na hani himpong kai bo toilana thangkapu toilana thansoni basa bukhungnui okara hingke 13 বছর buri basa sini borok agi ni borok tormali ganang hingkai 12 বছর kaise salalapu hingke mo 13 বছর tormaya hini ba 13 বছর hingke siklasa ongoi thakai deba bono waiseno baka go bol tongphong bohang selani bol o bohong sela bai togoi 13 বছর ni bahajak no bo togoi buthalka ar kaisa jomoni kotoi basa sala 4 বছর ni borok bono bo togoi buthalka ar kaisa kai 10 বছর kajakpong bo hangkai phungni phungtam bujak jakpong bobo bokai khalai yokha ge bobo hai bakha bati ti bakha bai boasuk nijini basano borok joto nijini parani salaise ar tor jago basano niji saya goi sak saya goi se basano masarago makhanago obahai ke hamjabai maphai borok bolabon si bini yakbaino botogo khalsi hongai bono borok di hinai na posu hinai na raikos ba januar hinjak jene tama hinjak jene bono tama hinna musuk baib sangno comment bisadi tama hinna musugo borno dofa hingai riang dofa jotono tipara sano sini tipara sa dofa go aisuk jara khe saya hamya khopjai tongka tani bagai obo hayongkha kebo saimi obo kaisa ang kia sa simple chang sai khana rono tani bagai sini borok tipara sa hinjane rok matai mane simari ma kori do ang kono jaya hiya mane kongno ma samani se kebo nang jaya hiya baksaba soito dharma tongo baisaba sotto mitha tongo basaba matani mungbai obar ongnai tongo thingno sini borno matai rok hamjago obose matani mungoi bisi obar khaitano matai oste ke yakari thango gai baksaba hasaka matai koroi hini sanai bo tongo matai koroi hi sanai parai 100% no 30-35% tongo hasaka matai koroi hi sanai he oboni baina sini borok obahai kiai dophago birat kesaya hamya takjago jeng podbi aphani sini dangoi pha hinjane rok matai mani phi matai bi tongoi phi obsi ta matai akanai simari ma kore ang je matai akanai rong bang jaya himani do kongno ma samani se jorago oboni bagoi sini borok jaya hamya takjago nung ano sini kaise angbono no sini nai hina koktongo sika oboni bagoi sini borok romphire jangnai sal kathang buthal jangnai lama kasai tokthrep jangnai jar pakhai kono jasting mangalang sing maya ekdom maya jasting maya tani bagoi sing sana thanga matai rong sinia bango sini borok oboni bagoi se sini dophago obahayongo ini saya hamya masya mangya gori pungal jatpot pugi sugi sini borong sago bisi baktak jai tongnai do obo jeng bogoban siniani bagose ongo wan sukoinai di takurok bukurok nong joto wan sukoinai di sini borok bogoban siniani bagoi jeng joto jagana saya suliango jara tiparasa hinjaya rok bok thali thaisa bai phung bok bogoban sinio nong nai sinai di wan sukoinai di birarke bokhro yagroi ba bakha yagroi nok rangsa aso wan sukoinai di sini borok bo hai hinai nok saimanai jottono saimanai thali thaisa bato selep sabai phungbok bogoban sinio sini borok hai koroi hasaka go hinji sago bogoban matai hasaka koroi hinji sanai bang oboni bagai sini tiparsa dogma ko saya hamya tako nijini khod nijini basa saya kare niya kare makhara go masara go basa obono se nijini bini biak bai bo bofa hinjang nai bini biak bai bo bini basa bukhung togo buthali para kanke munisani bakha ongoi bo basana togo buthalman bini bakha go onyo rokom habjak oboni bagase bo togo buthalmano
hingkai kok hingkai hambai esungno sini dofa saya sugya ong sokka nok tani bagai ong nok ani kong no khana gai आधा घंटा बा 5 मिनिट बा 10 मिनिट बखरयाग्रय बा बाखायाग्रय वानसखोयनाय हingkai साइमाननो सिनि दफा तानि बागा अहायाव हामबाय जतन।